Agus tá sibh gach aontain ar YouTube cheappas go níonn cecht Duolingo ar bhaint libh agus, well, beidir bhfuil tú blóte ó bheith géisteach leis an robot bheith fuaimnú na focail mar sin am héin chun é dhéanamh caint ardógis agus tas nó disa leis sin chiad cecht, bon cecht ifar hen agus cíimiid chun sa hen se. An-chuid. Mar sin an-chuid Siimplí go leor an-chuid. Ban agus chuid. Ban agus chuid. Ríist anna himplí. Fear. Is fear mé. Is fear mé. Mar sin ban sean focail háisiú de lorg. Is ban mé. Is ban mé. Siimplí. Is fear mé. Is fear mé. Chuid. Chuid. An-chuid. An-chuid se fuairint gannach mar sin bí léon sé bhualan. Mar sin is fear mé a siad lorgus up. Ban agus fear. Ban agus fear. Mar sin an-chuid a ríist á chuid fuairint gannach mar sin ní léon sé bhualan. Is ban mé. Is ban mé. An-fear. An-fear. Ban agus fear. Ban agus fear. Ban agus chuid. Ban agus chuid. Oh, dróna rom. Agus sin é bunceacht ifar hen críoch na he. Is fualas cúpla bhd som crí nó léigint na a fada chéalíonn se. So sin é bunceacht ifar hen ag bunceacht ifar dul sa dar físeáin as so go muidir tanabhais agus le a hall fág ardóg an uachtar ar an bhís má hastíonút go níon na head sa. So an go fáil.